Já, verið velkomin í knaspinu þáttinn 433.is hér á INN. Við erum með flottan þátt í dag, við fáum góðan gest hérna eftir til að fara yfir loka umferðina, en við ætlum að byrja að ræða við eitt besta leikmann Pepsi-deildarinn í sumar, Ingvar Jónsson, markmann Stjörnunar. Ertu velkomin? Takk fyrir það. Hvernig er hausinn eftir höfuð ekki? Hann er allra komin til, það er svona smá hausverkur eftir, en þetta verður gott, lífur aukuna. Hvað gerðist nákvæmlega, þú getur farið í gegnum þetta atvik með okkur? Það kom bara frekar auðvöldu bolti fyrir og ég stekk á hann og Guðmundur, ég veit ekki alveg, þannig að ég kannski geta hoppað í mig, hann fer rakst í hausinn á mér. Og ég fæ svona smá högg og fæ mikið svima í kjölfarið, þannig að það var engin sjálfsinn teknir. Þú hélst aðeins áfram en fannst svo að þetta var ekki alveg að virka? Já, mér bara leiði hálf illa, þetta ég er líka með að sjá bolta þannig að ég var að sparka út og eitthvað svona, þannig að mér var stóð að taka síðan með góða markur á bekknum. Búin að vera mikill hausverkur í vikunni? Já, sérstaklega í gær, svona daginn eftir, ég var slæmur í hálsinum og það sem ekki kom, en þetta er alltaf lagast. Leikurinn sem allir að tala er náttúrulega úrslita leikurinn, byrjuðu að byggjast upp smá spenna fyrir laugardaginn? Já, og sjálfsögðu, við erum bara greiðlega sáttir að vera komnir í þessu stöðu, að eiga möguleika á titlinni með þá, en það er bara gríðarlega spennandi hjá okkur. Menn eru kannski búin að tala þennan leik bara í 2-3 mánuði eða menn sáu svona í hvað stemdi að þessi lið væri að berjast á tónu. Já, en maður var alltaf pínu smeykur við að við myndum kannski mistið okkur af því maður sá ekkert FH-er og það er svolítið lið að þeir voru ekkert að vera að mistið þessi. Þannig að ég er bara hrikalega ánægð með okkur að hafa klárað okkur leiki. Voru kannski frekar heppnir en tveim leikjum en okkur tókst að klára það. Kemur það óvart að þið séu taplausir eftir 21 leik? Það hefði verið spurt mér fyrir tímabilið, þá ég ekki trúið það, sko, en við höfum bara verið hrikalega svolítið í allt sumar og þrátt fyrir að það ekki verið dóminarandi í leikjanum, þá hefur okkur tekist að klára það og verið alveg að fulla alla 90 mínútur. Og það geti komið svo stað, jafntefli á laugardaginn, þið færið ekki mótið taplausir en mynduð ekki vinna mótið, það var eitthvað sem væri rauninni sögulegt. Já, það væri eiginlega hálf fáránlegt, en svona er þetta bara, Þetta eru bara tvö bestu liðin landinu, þannig að þetta verður bara spennandi. Hvað heldur að við, svona, og getur sett, hvað hefur orðið til þess að Stjarnan hefur spilað svona vilja sumar, hvað hefur gengið? Bara, maður var ekkert svakalega bjassið þannig að við mistum hans og Halldór Orra og Jóa fyrir tímabili, þannig að það var reynt að fá kampan á þeim tíma fyrir Halldór, sem tókst ekki fylla skarðið hans. En bara aðri leikmenn hafa stíði hrikalega upp eins og Óli Kalli og Arna Már, náttúrulega Það hefur alltaf verið trú hjá okkur að klára leikinn, eins og þessi jættífisleikir sem við höfum kannski oft ekki náð að klára. Við höfum alltaf verið að vera á fullu fram á síðustu mynd og náð að klára hvað tvo eða leiki á 90. myndu. Þannig að þetta telur allt, við höfum bara verið og leið að fyrir að ganga vel eins og með Evrópukeppnum og alltaf. Maður fann bara meðbyrjum var mikill með okkur og sjálfstraustið var alltaf að aukast með hvernig leiknum. Þannig að það hjálpaði helling til. Kannski í rauninni verið líginni líkast þetta sumar, þetta hefur verið gaman að það ekki, Evrópukeppnin náttúrulega því lítið ævintýr og svo deildin. Já, það er náttúrulega fyrsta skipti, fyrsta Evrópuleikin hjá langflestum í sjöldinni hjá okkur. Bara Veigar og Garðar sem hann kunni með Evrópukeppnin og allir hjá. Þannig að það var bara frábært að fá 8 leiki á rekordi hjá okkur og það byrjaði náttúrulega bara frábærlega og síðan vann þetta bara upp á sig og gekk bara eins og í sögu, sko. Eins og Veigar orðaði þetta, búið að vera frábært tímabil og getur orðið fullkomið ef við náum að vinna FH á laugardaginn. Já, þið eru náttúrulega, þessi legg póstnaleiki voru náttúrulega frábærir, var það svona það sem stendur upp og þið er endur einnvíð það sem stendur upp úr? Nei, mér finnst legg póstmann einnvíð ég stendur upp úr, bara leikurinn bæði hérna heima og svo út til leikurinn náttúrulega. Þannig endaði náttúrulega frábærlega og náttúrulega þvílík stemning úti á vellinum. Endur leikurinn var svona meira, var náttúrulega búinn eftir fyrirleikinn og það var meira bara að njóta þess að spila. Það er aldrei gaman fyrir markmann að fá sér 6 mörk í leik, þannig að ég naut mér betur í Bosna, sko. Já, hvernig, menn heldur kannski, þið myndu aðeins svona fjara undan ykkur eftir Inter-leikinn, menn voru ekkert að hengja haus? Nei, þetta var alltaf pínu strembið þannig að fá KR hvað á sunnudeginum eftir. Já. Við lentum á laugardagskvöld eða laugardaginn, þannig að á mjög stuttur tími, maður var pínu smeyk við hvernig menn væru, hvort að menn væru bara tilbúnir í hann leik, bara líkanlega vandlega eftir allt þetta álag. En okkur tókst að sigra KR sem var gríðlega sterkt, gríðlega mikilvægt. Var það svona sigur sem fleytti svona lífi ykkur, þið sáðu þetta sigur þarna, þetta var allt hægt? Já, þetta var náttúrulega stór leikur fyrir okkur, náttúrulega slíta okkur frá KR og haldi í við FH, þannig að þetta var gríðlega mikilvægt. Það var ekki mögulega að færa leikinn, þannig að við þurftum bara að spila hann á sundin. Þannig að það var hrikalega sterkt. Sumari persónulega, þetta er alltaf geta gengið betur eða eitthvað, hefur ekki verið ánægð með þetta? Jú, ég hef búin að spila vel í allt sumar hins mér og bara hrikalega ánægð hvað ég búin að stöður mínleik, bæði í Evrópukeppninni og svo í deildinni. Þannig að ég bara hrikalega ánægður mínu framistöðu. Varnarleikurinn í Stjörnunni var svona stundum og með núna ræddan mikið en hann er í fyrra og svo sérstaklega ár orðið meiri stöðuleiki bara í öllu liðinni varnarleg. Já, þannig að bara var pínu áherslu breyting eftir að Logi og Rúna tóku við þessu saman. Þannig að var bara, þeir lögðu megin áherslu að laga vörnina okkur.
Þannig að ég kom fyrir fjórum árum þá spilaði Bjarni Jó spilaði mikinn sóknabolta það, það er ekki leyndamál með það og leikinn voru enda oft 4-3 og 3-2 og eitthvað svona þannig að það var, ég fekk oft mikið að mörgum á mig sérstaklega fyrsta tvö tímabil þannig að það breyttist mikið með innkomu Loga og Rúnas Og Rúnan alltaf tók við þessu núna hann alltaf allir ánægð með hann, hverju hefur hann breytt? Hann hefur reynir bara haldið áfram með það sem hann og Logi voru að vinna vel saman í fyrra Þeir stóðu sem voru mynduðu gott heimi fyrra og núna hafa hann og Rúnar, eða Brynjar og Rúnar myndað gott heimi Þannig að hann hefur bara haldið áfram og hann kannski held áfram að halda varnalegum góðum og fór að auka sóknar möguleikana hvernig við ættum að spila sóknarlega þannig að hann hefur bara gert það mjög vel Brynjar náttúrulega margreindur atvinnumaður, hefur hann ekki komið með sínum punktinn líka? Jú, alveg klarlega, hann byrjaði kannski svona haldið rólega náttúrulega nýtt fyrir honum að vera þjálfari en alltaf hann segir eitthvað, það var alltaf mjög gáfulegt og mikil reynsla á bakveg þannig að hann hefur aðstofa Rúnar mikið í þessu Nákvæmlega, Rúnar, hvernig þjálfari þetta? Hann virkar nú svona frekar yfirvegaður? Já, hann bara mjög léttur og bara hann hefur, já, hann hefur bara staðið sér ríkalega vel og ég held að sé allir leikmenn mjög ánægði með hann hann er erfitt að halda öllum góðum en hann tekst að halda alveg öllum 20 nánast nokkuð góðum þótt að sé ekki allir að byrja, þannig að vilja allir að fá að spila en hún tekst bara að halda tengunni mjög góri Magla. Og konir svona margir ungi stjörnumenn sem eru að fá sér sem hann Þorra og svona þannig að það svona þótt að séu margir heimamenn þá mikil samkeppni stöður, ungir og efnilegir strákar Já, alveg klálega, hann alltaf þekkti líka þá mjög vel, hann þjálfaði annað flokkinn þannig að í fyrra líka hann þekkti þá alveg mjög vel og vissi alveg hvað þeir gætu Þeir eru að koma mér líka óvart hvað þeir eru að koma sterkir inn í þetta, sérstaklega Heiðar og Þorri Þeir eru að spila alveg helling í sumar og spila bara eins og þeir hafi verið í sér að deildi tíu ár Nákvæmlega, náttúrulega búin að prófa núna landslið, það er gaman að vera að hluta þessu Tyrklands leik Jú, það var hrikalega gaman, náttúrulega að því líkur uppgangur í gangi og bara frábært að fá að taka þátt í þessu og vonandi verður maður bráfram í hópnum Já, skemmtilegt að vera með þessu, úst, hópurinn, að þú ert að koma inn í Já, ég held að þekki talsvöld af þessum strákum sem spilaði með 19 og 21, það nú helsti kjarni í liðinu Þannig að það var mjög auðvitað með að komast inn í hópinn og það bara hrikalega gaman að taka þátt í þessu og fá aðeim með þeim og vonandi einhvern tíðan var að taka þátt í leikum, það kemur að því, vonandi Menn eru að stefna á EM í Frakklandi, finnst þér að það raunnaft með að við riðilinn og hópinn sem við verum með? Já, alveg klárlega, sko, ég held að menn bara hafi séð það í sem fyrsta leik hvernig við tókum Tyrkina að við erum alveg klárlega með liðið það ef við höldum áfram að spila vel Komin að náttúrulega Já, maður náttúrulega hugsar alltaf það en ég reyni bara að hugsa sem minnstu það sérstaklega núna bara ég reyni að einbyrna mér einu ég vil ekki fara einhverja draumóra það er erfitt að komast út sem markmaður frá Íslandi það er bara sýnt sér gegnum tíðina og sérstaklega ég vil ekki fara í eitthvað lið og detta á bekkin bara í 3-4 ár sko. Ég er mjög ánægður hjá stefninu og vil frekar vera hérna að spila í staðan fyrir að fara eitthvað í efstildum Norrlöndunum og vera að hugsa sem annar markmaður eða ég fer eitthvað út og liðið vilja fá mig sem fyrsta markmaður og kannski gert vel spilaðir í Njarvík og svona tekið næsta skrifu stjórnuna var ekki draumur og ættúrulega endanum að taka svo skrifu Jó, sjálfsögur, er alltaf verið draumur bara síðan maður lítill að fara í atvinnum mennsku þannig að en ég er orðin þokkalega reynslu mikil að byrjaði ungur að spila þannig að ég hef gert í réttum skrifum fyrst mér þannig að spurning hvort eitthvað gerist í haust eða næsta ári, maður kemur ljós Ekki að stressa það á þessu? Nei, ég er náttúrulega bara 25 ára og ferill markmaður það er langur Þannig ég gæti átt góð 15 ára eftir þannig ég er ekkert að stressa mig Nákvæmlega, ef við ræðum innan leik bara á laugardaginn hvað þarf að ganga upp til að geti unnið að fá í krigan? Við þurfum bara allir að eiga toppleik, við þurfum að vinna hann leik og við vitum að góðan degi geti unnið að fá hangana Við höfum unnið á þar sem síðust ár En að sjálfsögðu eru þeir kannski sigurstrangir, þeir eru heima öll og þeim duga í athygli En við þurfum bara að mæta, við erum mjög hungraðir í titil og Við þurfum bara allir að hitta toppleik til eiga síns Vitið hvað er leiðilt að tapa svona, þetta sé náttúrulega ekki bikarúrslagleikur Þegar við tapa tveim bikarúrslagleikum, vitið hvað er leiðilt að tapa, það getur nýst í svona Já, klárlega, þetta er náttúrulega miklu stærra fyrir mér heldur en bikarúrslagleikur Þetta gerist ekki oft á ferlinum fyrir okkur að fá svona leik Frekar sjálfgeft, þótti þetta ekki reynda gest fjórusnum á síðustu 18 árum með eitthvað En ég held að sé ekkit oft sem ég fóðum tækifæra þessu sko, en þetta verður bara gríðlega spenntu, við ætlum bara að njóta þess að spila Búistu því að verði 6 hús manns á vellinu og það verði væntanlega stór hluti af stjörnum fólki en að Silfurskeiðin og aðri þeir munu geta skipt sköpum og hafa gert það í sumar Já, ég held að Silfurskeiðin eftir að eigna sér stúkunar og bara eins og gerðu hérna þegar einnig að koma inn, það voru þvílík læti ég held að ég ekkit að heyrist í F-fengun Verður erfitt að halda ró fram að leik? Nei, Rúnar náttúrulega bara reynir að byggja þannig upp að þetta sé bara eins og venjulegur leikur það ekkit eitthvað öðru sig í undirbúningi, þetta bara leikur í deild og hann reyndi að skipta meira máli en einhver annar leikur en
en vonandi ekki, við mætum bara spenntir fyrir hvernig einhver stressaðir Nákvæmlega, Ingvar, takk fyrir spjallið Takkilega Við komum aftur eftir stuttu auglýsingar